Шупашкарта Атӑлпа Урал хутлӑхӗнчи чӗлхе хутшӑнӑвӗсем ятпа Пӗтӗм тӗнчери 11-мӗш симпозиум уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывран килсе ҫитнӗ ӑсчахсем 4 кун чӗлхе аталанӑвне тата паянхи шайне тӗпчекен ӗҫсемпе паллаштараҫҫӗ. Пӗрремӗш хут симпозиум 1993 ҫулта Финляндири Турку хулинче иртнӗ. Ун хыҫҫӑн хӑнасене Йошкар-Ола, Саранск, Хусан тата ытти те пӗтӗмпе 10 хула йышӑннӑ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа чӗлхе тӗпчевҫисем Чӑваш Енре кӑҫалхипе иккӗмӗш хут. Ӑслӑлӑх конференцине хутшӑнакансене хальхинче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ йышӑнчӗ. Кил хуҫисем ӑна Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗпе пӗрле Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви пулӑшнипе йӗркеленӗ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи. Ҫав чӗлхе вӑл пуянлӑх, наци пуянлӑхӗ. Ҫакӑн пек симпозиумсем ирттерни чӗлхесене аталантарма, чӗлхесене тӗпчеме пулӑшать тесе шутлатпӑр. Ҫавӑн пекех, паллах, ӑсчахсем пӗр-пӗринпе туслашса чӗлхесене тӗпчес темӑсене аталантараҫҫӗ, регионсем хушшинчи туслӑха аталантарма та пулӑшать. Ӑсчахсен ҫак кунсенче 100 ытла ӗҫ тишкермелле. Пухӑннисем чӑваш, вырӑс, тутар, ҫармӑс, пушкӑрт, коми, удмурт, калмӑк чӗлхисене хут ҫине ҫырнӑ тӑрӑх кӑна мар, вӗсен янравлӑхне хӑйсем итлесе, танлаштарса хаклаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем фонетикӑпа фонологи, литература чӗлхин кун-ҫулӗн, стилистикӑпа пуплев культурин ыйтӑвӗсене пӑхса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Алексей Апанаев.